wake eriogi ebiko nyara gochencheka byachencheka inche narenge gusaba buna bono igabangina bari bantegererete inche buna Chen Moseti na bere nominated litangani na nyorire ngai umuntu ise goswa asobora iko wake iri chikura nari oranyare gokonya abantu bandi baminu nabangina bari nari nonyora nyare ko bekiorokereri gochiesa abandi ngaki umuntu nori akaba nominated na ande tokuganya ogende koirorera kabere class bono rende ko yabeire nga kuorokereri gwenchera aye togwetete naye nabo gotema tokoraranse pyo ganyanga naende kiama keri kiangete nga naende nchumungi mukikoruga iga naende mungira ni gari bono igango tebanga nimbwate ninyugwete kiagaso gikonya kunduma ngende wodi yane yabo kitendere ngende kuburia abantu babo kitendere sebo machoge chache nga nimbwate kiagaso nanje ninyugwete mungakere chikura nswaye Maria se county na linda nyare ko ba korere ya magenderero naende bono twamanyire birororo